so ha ma me omo ndo omo funi omo adwen ne nam sa nkrofo ni bi na I think say we share wo me nsa na ne ka ho na e ka nkunu I think say sa nkrofo ni bi odi na adwen eni na fu ne nam nti ono no oba no wa hihye na adwuma dada edi wa na edi fidie no wa sese eche wa na ache so nti sa na tie ne sa asofo awade ne enye eye na hwa na nka mpenya me nipa Obibia akwaba ede eba too much GHS so Ghana wahala jumede ena ebre asosemo sonfo muniaba ekiesikapa enen so mede ebebe somo na enede eyenyuntuni abaya gospel musician yenyankasa yenuaba Celestine Donko baba bonten edinsin bia ba betu edwa ni nyina nkomotwetwe bia ekoso a chese ne yebusa na waremu ensemo ene ekwan a wofa sushi a yenikunu ne ho koneba ne no ene wodi nsem etu edwa chese amagana fo etwe nsem no eyesre ene abasa ni nyina eyese emema enan ene bebehia ya na chese womo epen nsem aware na miensa de na womo eya asofo ni kunu asese woni ne tiepe ena na enye sofo ewum na eno no wo hwe eya asofo na womo eba na obi aba na nyame na se enso so no wonu nya atenka bia a kire se nyankopon so aka bibi ede a kire nti the moment asofo beba wo did that eye frame and as a phrase na ebeba se nyame na asoma me nyame ayi wa ma me no nkone ba no wo se nipa no disqualify wo na wo hu ne se eye as a gospel musician no nya se bia wo ware sofo a enye ba wo hwe ne yonko afefo o ma ware asofo a anko ya mfa mo wo ma na wo no so wo nya na adwen se obe risk eye ne life in that way or in that manner enunti ena asofo dodo na eba na brabom no wo reject eye wo na ebusuafo man ko tie ne nsem ye ba ye beto aso. Thanks to you. Oh, my husband. I know he's watching. Obirongo, why did you bring me on this show? Why won't he bring you on this? My husband, at the time me choosing there were about 4 guys around. 4? Yeah. Okay. Omu interested. Nyese ma accept you, but they were interested in me. Okay. And out of the 4, my husband penna on your pastor. Wow. Yeah. Nti omu ba, they're like, me soon die say nyame say and worry and all that. Me soon die say she wedding girl called us and all that. The moment I can't, I disqualified in my circle. And because it was but nyame ya chenya meaning is true and well, meka cho say nyame ya chewa. It was a men so oyi and by the fact say nyame yi bibia chewa for me is not enough. Wow. It was say me ankasa so me hu ade a me feel say me pe. Ye ni nyina bi mo. Ashafo me sanso ema mo akwaba ebi mo papotie eye ne nsem no mo amotie nsem no se de wo kan no ACFI na no den ama eye ye sinkonwa chese ye be pensen ense na me ne eye me ankasa me papa me nua be mama de nyina Mr. Kwesi Opon ene ne de ye be twetwe eye enkomo eja me mo akwaba ya bibi abokodi adom ya we ni mo pa bu ye de radias ya say she bi Yo, utie eye mami eye Celestine Donko ne nsemu a wode aba beto abontin aden na obetimi aka fa ho. Diri kan mechia wahwefuo nyina. Nze de meka fa ho de bebre say de no kan o say edi kan no o yes o be ware no. Emema nan na ehia no say like we dia ba no me nan na ne mu miensa asofo na de sisia no ne ti ho no enye sofo na yese ni kunu ne sofo me de ho no me hu ni say ono no sa de ono ne ti sisia no na no pem Okay enye sofo eche ne hye na nya sa enche ne hye no ti na o ba bi di ono de em de ho no o chusu they were done and I say no nanity. Okay. Yeah.
na ye hwe se ne nsem kaye mu se de wo ka se asofo no ebi eba ne nchen ya nipa no ba wo se anyame ayi a kire me se wo ne wo se me ne wo enwo honum nanso wo se wo no de aya no wo nya that nka no nim se nyame yi kire wo sofo na na se wo be ma na wo ba na wo ni se nyame na eyi wo ono na ma no na wo so ono susu enya confirmation bi eba no aware mu a se be ma ba wanim se wo pew na wo be ka cho se nyame na eyi wo ama me na se mi hu wo no bibi twe me se wo ye me mfem pade a e wo se wo the opposite one wo nya bibi a kire se de nipa yi kan e ye no kra na se enye no kra na the opposite ayi a obenya na ye wakoma no. Okay. The kan wakoma na be kan bibi a kire me de lady no enze de wo kan me fo ano so e kire se nyankopon no o ye nyina ye papa. Okay. This nyankopon se wo so fu yi waka kire se be wale nya ezi nyankopon no so ka kire me bi Sam. Oh yes, say ye nyina ye papa no de papa ntimi nkasa nkire se ye nuafo 5 if ma me ba ko papa ba ko na se ye papa pesu tu ye fo na o kan bibi kire ya o be free nyina no aka kire on ka se tintina ona ye panyin ti wo na ese me kan wi chu ana so na o ye dabi enti de lady ne kan ne kwan so an se nyame ayi a kire wa ke so yi kire no so ni bi na kan nyame amana hu se ukunu by enti ma se ye mienu ne beta nyame ayi a kire wo nko na me de o de ahinta me what is na ese hono nyankopon akasa anye fe Ebi ase de nya wono yi nyame ni pase de oben nyame because ye hwe eye time Isaac obehira eye ne meya so o friend ni so ono o pepenyin so ketu amom ne di kan ba ye ente ye den ya nyame ka bibia ye de obeyi obi obedi kan aka che na ansana de kire den aba ebi na won sheda mben no to that extent say won say nkwada bi wo hono ma odo say wo be ne papa wo ye yin so na so ya den enti bibie ne hono ma ye ka wetin eya sa nyoma bi wo hono ma wo sa kwada no ye sheda mbie nyoma ni so nye den encho enti betimi aba se bi asofo no wo mo eba wo mo be nyame echen eye wo oba no enu nti na wo nyame da ne didi che o mo bi a wo wanya ne nti bi a na wo hu ni samu me de asofo na sem no ne omu nyame ayi a kire nyame ayi a kire me ya me pese me ko ho bibi. Okay. Yes. Omu ntema asem ene omu nyame ntema asem obi free nyame no na se obi nyame. Yes. Ti eno no ya me pese me ko bibi. But me no na bi kan se ma me nyankopon a obo so nya asase me ma ni nyina. Enti so kasa bi kan e so ka me nyina yete. Oh yes, no credit e ba ko. Because awale ne ye kwakọ wale ye kwan tintin ye friend awade ne kwan wa enti se nyagopon mo ahihye pa se ese me ware sa asofu ese lead ne ware sofu ba ko ewu mu a enka woyi ya kire sofu no ko ade ese woyi kire osu bi na because according to Bible time Mary ebeni sen ajinkwan Yesu Kristo konkron na fiti brabo pe ama me ye de ope obesiki permission answer ena obo Mary amane se ni se na person do ba se Joseph ye di ka kanju na ansan se nyin se ne baby ye ansan na ye ye bona mane kokura what you see enti bia na we no na ye ya di kan ya ye de ya bosofo na mane wo akire bia wale ni bia na ke bebo wa mane a but me de onsa wade mu nsem na ngasa ma me e ya na eyensem bibiri enti sister no yenu aba no me de me hu ni say the right decision to take here because untimi ka say onko nyame ayi a choro no be fama koshi ofie de be ba chire ni de obi ani ene ba san bukura na obesu afre nyame bukura omiti bukura yes enti onze bia na no odi ebinum de akura yen fato de sisi mi bia akura ye ti bebre omni asofo intem ye ti bebre ni bia ni nya de on enti ono mpeso be kwa koto sa anyemani enti yeso chusu die na koma epe what you see no ne bob and so chusu e no so no ene na wali mani je o na ani je ni man ko ma bontin e me ka science sin okay enti ye sha asofo aware na aya na enya na emwa bia ni mu ana no baby ano efie bia no sabe mensa o asofo e wo mo ye ho mo ware ho mo be hwe kama no watena kama se de awale de ese unye firi awale dia benya enye obi so ho a
maame omo ndo omo funi omo adwen nenam saa nkrofo ni bi na I think say we share omo miensa na ne ka ho na e kan kunu I think say saa nkrofo ni bi odi na adwen eni na fu nenam nti ono no oba no wa hihye na adwuma dada edi wa na edi fidie no wa sete eche wa na ache so nti saa na tie nyesa asofo awade no enye eye na ha na nka mpenya me nipa but say no dia ba frɛ mu no emponche na omode enwan homa kato omo ba fra enwan panim no ezo omo na ema saa nyema we nyinasi na nka unu aba esi me de be ma ba fi na obehwe eye sofo asimasi a nka nije ma fi me nua ba ekwa walepa asomdue be ba enso ene news bi kura wa bonten sofo mu a atini atwitu one to ba ko antu mi no antu mi nsan so say ono menya sure so ye sofo one out time in chene na ade ahye empen say yen si unyine na so petu fa nchesha obi aso mu ende no what you see enti asofo wale na eye unya the right software I think say yes because you man be plan wale ya software koso kama enti okay yen share ensem yi emu no aware said the worker said was say wo wakoma de wakoma die cheze ye nua na bia de na koma die che de wo susu ye ohunu say ye ma no ene wo fire na nsente ma na say ye hwe ene ye ya wade se mu bo ho no be kwa kofa be ma be ma we na mpesa menene entina medono ana say oba we na mpesa menene entina medono wa hwe ne nua mani nyina wo hu say we die metimi ne na tena ne sune ne ban wode ne ba kwa kire eye ne sofo na ne sofo akase nyame ensanim enti ano na den na nyankopon so mbebo wo mu mienu na amane awadefo ni mienu na ware amane ese we die mensanim ana we die menka hu menyi ne emamu na eno na asofo na ya na ehu eno na medi kan no say ena asofo ni bebre bo omutirim kra eye kan senin because ababa awa na branti akwa abonti akohia ne dofo di naba nanka ni papa mkura na enye maame ene papa ene ji awade na ene ni isi akosu asofo so obekọ no na maame you ka so obeka asofo ni nti na mesi mempese mekohu bebre because omo nye no mabefrem no omo ha adwen pa se omo di niam bebre because onya awade me mehia me dofo na me de me dofo aba be chiawa enka ibi boni bi kura wa chira nka ne papa ma ka de mpaibo eni akwanchire kura beta eji eni kwan se woka ka because fine esa woka ye won se bi kura ha ye ka ebi kura na bia na enye di bi won se bu ha ye ka se no kura se wo hu bibi no woka fine bo bi so a wo hu no abodi tim no oka no dey say wawari awade no kwa ana so dey say ababa wa ne life or dey say brand in life so ti ano de me wa nti sese no oba ana be ma wokokohia wo yonko obi a wosusu se we die menyana menya ma de nyina awie meware na ehu hia se wode no be kwa kire wo sofo eye wabusuafo nkwa na wose wo mu no mu nsinsie ana na se ma me enka ntete kura no na nka wo hia oba eye abusua na be kire na abusua no kura bi atu abofo na o makoye investigation o ba bia o kwa wade no ene na ene yesi sorry no mabeji ne ma accountant so what you see me makohia me dofo a na me ne ba be ware me ma me papa na ese ndin ko chia ne ekohu oba nso abusuafo ne sinkunya ne ye awale no amamre kwa so what you see yes enye chinchina twan say ese me do ba ma sorry fi ene sorry ni bebre na de mra aba wale mkura ma ese youth bebre kwant ni mare bi no ho kra wo be ma no be ware na wonni eye wo dan ne nyoma wo mu aye ma wo nwa yes me ma sorry bia no ye betu abofo amoma ba wo be ma ni fi na ma me say aware no ese me no ye start from scratch and yes ne di akoso na me makoto makonya msika na so pede ho uni ba bia makonya msika fi uni ebi anam sebe me koye nyankuma bibi na mkonya msika na se me ware on me do ben me na matwe bibi afi wo dia a continue msika na obeden but you know start from baby na ye hozo ye me ye ne at the end of the day ya nye sika na ye boy bra I think unse no e best thing say obekwa ko hia odofo na sofu bi na wakeka de do ebinim ka nsempa
wa ko hia no be kan sempa but ebinum so destroy niam an kura so on sem kaye yi de na se me pese mi hu se oba na be ma o kwa aware ni kwan se okokọ pe de sika wo ne ho ene ne nkonko bre na mo na won sa se obi enu a ewo so gu na nima obetwi ni ti wo ewo di so gu onima e de sika eye ade nyina nanso ye pe anasi nya na according to ukonya be ma bi na tin obem platinum di sheni tim se me dem piskani me dem pe boga o fififuru ani asisu a mehu sama yes enti me fi se wona mabonten no aba ko hia enye se chinchira wona mabonten a betuma we sikani be ba be se ope oba ohia ni so betuma ba be se ope but who are the mindset ne se me dem piskani ya wenya ni sika free yes eno ne sa na me kan o betuma ko hia o sikani emudwo e kwan da ho wale wade oni ne ball bra obia nchiri fo asem pakodo but make us say bia na nipa no sika kwan of us nya sika enye papa at the end of the day no won say woni ni to na sika na free nsa because obu okra kro no obu asabi producer or the eduboni eni tukwan ye chi na ye be chi na japadi nyina sa na sika na wo ye se wo kotu sika ni free na okuno no so asa free so akoda afia ti enu na ya na to de ma wari jaye bebre na do so because ni decision ni o ma wo de call ye ni say no ni determination no okoye no entesa okay wako hu different thing ese akasa de ese ni bufu ko an bufu de ese na e de wari jaye na ba so enti ensem bebre na ya na abotre ni ade yo enti say ye woma ye hunu se ya aware ye kwa ewo akoma ye odo ye de wo hwa wo hunu se woni ne bobra ebeye no na say hu behia se nipa na say ne hu behia se yenko ye tibia dada ni mekwan na ye na no mo fa so eware ana say enemre yi mu ede na okay because ye hwe ene de ya obu o no ma wonya hye obu okwan wonim nipa no wonim na busuafo wonim ne hwe obehu no se ane ye be ware ebi wo ho no obitimi ware krampo na ne maame ne papa anim ho hwe na wakwa fa bontin so for the na ye ne na eja no cheso ma ba beji aware ne de aman because onim so wodi be ma we yi kofi enya de se ne papa na ne maame wo bedi na chi se be ma we de mema wa ware no esa ene yesu ni ye ban yanko so an kure bi ngina sa no ana se yanko ye tete dada ni mu a ena ne eja ene pe emma ede ma wo mo kunu ana yere de ma wo mo emma na emu de yin na se yemfa question everything na tete de ne de nke ko fa nke ye okay na nso enne no enne ma economy me na fun ye se upgrade ten bi ese wa upgrade o nya na nti ye ko fa tete de no na ye polishing kakra ebe boy okay ebe boy pa because first no so de o can say maame ware ma tete no ansa na o maame be choose be ma na oba bia ma o na se fie ho no wa steady fie wa che okay wa steady o nipa oban na ode o ma ne ban wa steady wa che so by na no maame ene kra no fun su yetimi hia oba ene bema na nkomodi so de o kan na ya be hia oba abusuani ni bema abusuani ni akofa amanfo bi na wo de aba be ware na wo no oba na bema na wakọ yes ade no wo pe awade ni ye ana se umpe ni ye because awade awoko o ma mi nim o papa nim wako fu obi wako rent you say o me represent wo na ye nji awade ni ma na that means awade no bibi nti na wo o pesa awade no ene sa awade na ye ne nyame nse ni mu ana nyame nse ni o ma mi eni wo papa nse ni ena awade kura ma mi se maame eni papa enhira eba so a awade no enyini che pa o maame because enkane no ye mi sabe ye nyini bia de so ye ni afika enkane no obe ware a ye mfa eniema chenchene ye de ade edi adanse ye keke sa na eniema edi adanse ni bi ni nsabufu
besin kra ni se be se skaka kra ne dia account se no na ma sa enkane ne me hyede mu emma o mu so mo do ye efie ade o mo efie aduma na ye ma me ni papa no da bi samre no je ne ma efie aduma no do so no ye se be previous na school ni no so okay enti papa bi awo ne ma na se bema na ewum na say because you see mema na ifit enti mema no try push on because when you say bema no kwa eden a obewa konyo oba bi aware no na ne ban so no obi so bema bi a wa polish no so be ba be fa na pa ko ware what you see enti enya say bi na ye ma me ne papa mo no ma me no ma wale efe papa enya ne die bi o o ma wale efe because betimi atena no mo dia bon kokora ni mmerwa enso ne wo de ko register office ne ko he awadi aye ku no ye wale this year the ade early this year enko ending na wale ni ebegu no yes because of sani manema we are what you say meshia wo ne etina o yenko en ho ade eno pictures eno wa ko gu Facebook ni Instagram na kekre no akoshe de news wo me feel say ye ko fatete de no na polishing ka kra say no nim de na ba de giant polishing ka kra na enye fe na ye fan continue ni nya sa enamafo di a o ma be yo ye papa ye kwesi opon ye de nkomodidie no esi a enisa afutu a wo de be ma ye emabunu ne emranti a wo mo asiso a wo mo so enya pepa ne say awade wo betu anamo ewu me nyamba me da osi na em say ye nua ban komo ya ye start here ene dia bedu sesei de di kan mebo me nua ba na baso okay say when di ahinchechi na udi na kumachi e ko ware wo so di achire say me ko ware sofu a ebi anke ne nkan sense form ebi so a who knows nkan na wade kura aye greater than the say e o wumi nti me bona baso ho na mi nuanu a enkuma na eba no afutu aka mbe mo msa wade no ne kwan wade nti ne etu ne dia wade no nti yekuma mama yema yani na ho enye hyenhyen nyina na sika de ye but nye ni nyina so na iska nti e ka se be diska na chi nkoa na de akwa wade a da bia no e wo ha ka ekwan finfin na aye ni su ani arobo nti e kwa ya yema yani ena ho ba jo ye beda wasinyami enshaupa ebusiafo aha ena ye de yankomo twetwe no ebesie wonso so wadwenkyere efa ho yesen ebia na woni ye nya adwen enya ntokwa kwan so nya bufo kwan so betimi de wadwenkyere ato edwa ewo Tuma GH your comment section ebia mo like videos na share ewo all the social media platform betimi so follow your IG page Tuma GH _ midin de ekwesi kapa dasane ye besane share makram me dey Isaac Odwampo obetun afem the great ampo mbrembren wonu me kan woni ehwe too much GH mu ye too much na me so me ye amo fire too much GH we boy what shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH.